bibit sama apa namanya itu, di well, wahana edukasi.